See kaunis ja avar köök oli veel aasta aega tagasi äärmiselt väsinud ja vilets autogaraaž, mis asus ühe samuti väsinud hoovimajakese küljes, kuni selle koha leidis maitsete maailma kunstnik, kokk Anni Arro. No otsisin endale korterit. Ja no, City 24, lihtne. Ja jäi siis silma selline üsna räämas maja ja pooleli olev korter. Ja kui ma sinna korterisse siis sisse astusin, ma sain kohe aru, et see on minu korter, siin ma tahan elada, mulle meeldib see maja, mind ei huvitav, et põhimõtteliselt see katus vist oli just küll ära parandatud, aga oli näha, et sellised voolamisjäljed fassaadil, kuidas katus oli läbi lasknud ja põhimõtteliselt krohvi kukkus ja siis maakler oli nii armas, kui vabandus ette taha, et teate, ma ei ole oma karjääri jooksul ühtegi nii kohutavas seisus koridori näinud. Et, aga no kõik on ju tehtav, teie kunstinimene ju saate aru. Anni asus selle kandi ajalugu uurima ja selgus, et Toompuieste ääres asuv kollane maja on saariaegne ohvitseride elamu. Luksuslik hoone, mille juurde kuulus oma ajaga hoovil asuv teenijate maja. Selle pisema majakese kõrval aga oli omakorda ohvitseride autogaraas, mis möödunud sajandi alguses erilist rikkust ja luksust tähendas. Peale endisesse teenijate majja kodu soetamist panigi Anni vanale garaasile silma peale. Ja siis kuidagi ikkagist jäi nagu kripeldama, et selles majas oli mingisugune salapärane ruum siin algorrusel. Mingi suur garaaži uks mädand ja kippusime ikka siia sisse nagu piiluma. Et mis siin ikka on ja mis siin ikka teha saaks? Nii võttis Anni koos oma mehega julguse kokku ja ostis ka selle koha ära. Noh, see oli nagu jaotatud mingisugusteks peldikuteks, et siin oli üks peldik ja siis seal oli mingi peldik, et ma ei tea, miks need peldikud nii palju siin oli. Et võibolla siin oli mitu venäel siis mingid firmad, kes töötsid ja siis siin oli suur mingisugune rull, mingi plastikrull oli siin, mingisuguse kaabli katte. Vana ja mädanenud garaasiukse asemel on täna hoopiski väike aken ja televiisor. Siin on siis näha selle garaasiukse mõõtmed. Ja noh, kui mina selle ruumi leidsin, siis see oligi ainus sissepääs. Et see oli suuke suur nagu lauda uks, mis oli mädand ja kohe kokku kukkumas. Aga vanasti siis tsaari ajal olid siis siin ka aknad. Sellised päris kaunid nagu kaartega aknad. Nad olid küll üsna väiksed, et me tegime ikkagist enda jaoks natukene suuremad, et saaks valgust juurde. Ja arvatavasti keegi töötas siin nagu 24H, keegi putitas kogu aeg neid masinaid. Vanasti ju kogu aeg putitati. Et ega see on nii, et auto tuli ja see oli garantii ja siis sõidad ja siis vahetad neid. Et ikka nagu putitati neid siin. Et tore, vaata kui tore oleks, kui oleks mingi auto ka siin olnud jäänud kuskile siia mulla kihi alla, aga seda me ei leidnud kahjuks. Kogu selle nõukaaja tekkinud õuduse välja tassimine ning ruumidele taas särava ilma andmine võttis aega terve aasta. No see oli päris suur töö. Ma ütleks, et see oli põhimõtteliselt nagu nullist maja ehitamine. Et kõik kommunikatsioonid, torud, elektriliitumised, vesi, põhimõtteliselt nagu ehitaks väikest maja Tallinnas. Et kõik luad pidi ajama ja et ei olnud lihtsalt nii, et hakkame siit nokitsema, et kõigepealt ka projekt ja luad. Aga me võtsime selles mõttes ikkagi nagu arhitekti appi, et ise ma ei oleks sellest läbi närinud sellest paperimajandusest. Tänaseks on terve hoonete kompleks kaunilt särama löödud ning vanas garaasiski käib vilgas elu. Ta sai nüüd valmis meil kevadel, aasta tagasi umbes. Ja kasutama seda oma stuudio köögina. Mul ei oma köök on üsna tilluke ja eelkõige tahtsingi siis endale nii-öelda ateljeed. Aga ega sellega nagu ära ei ele, et sa lihtsalt ise natukene siin katsetad ja teed süüa. Et siis ma ka rendin seda ruumi välja, kes soovib siin lihtsalt süüa teha, pildistada midagi, koosolekut pidada, kutsuda keegi kokkama, ise sõpradega kokata. Et neid variante on nagu palju. Et ma arvan, et sügisest ma kokkan jälle ise rohkem, et hetkel mul on väike beebi. Temaga on natuke raske jutti kokata. Aga et tulevikus siis võib-olla ise teeks ka mingid kokanduskursusi siin ruumides.